Dillai police check post along naka checking ke padu bom ho Dimapur anat pen ke wang bom ihuma truck along heroin drugs mati rakia hormu Dillai raikom saikhia tumpen kenepon long Lason si kedam tang phai kuni ni phai krep hojo apor malom Dillai police check post along naka checking ke padu bom ho Dimapur anat pen ke wang bom ihuma truck registration number AS01RC8328 along kiri ka khuruk pon hut ke patu joy pen ke pon araki mate heroin kenepon long labangso a drugs laki lin krihini ra tokbor kithom highway agram andu bangso long driver Nilis Kumar Bihara Sorphat nepon lo lapen gari sitame chepari deng ponsi arona teng pen kangsai ponji aphan raikom sai khia tumpen chisipon Dillai pen bijoy rongpi karbing long lai